Makan itu baca doa. Enak gak? Enak dong. Udah, Nya, ayo itu deh, Nya. Iya. Hati-hati ya. Iya. Pengawal. Nya, lagi Dharma, Nya. Lagian, apa aja rakus sih lo? Nya. Apaan sih? Lihat, Nya. Kayaknya ada pengawal kerajaan tuh. Halu nih. Mana? Sini, Nya. Iya sih. Kok biru-biru kayak tinta pilkada? Ini ada-ada aja nih. Nya, jangan-jangan dia pada mau ikut sayembara, Nya. Bisa jadi. Kenapa, Nya? Kenapa ini, Nya? Tapi kan pesertanya perempuan. Masa dia mau ikutan pakai gaun? Kali aja, Nya. Tuan Putri ikut nyalonin. Bener juga. Kagak nyangka berita sayembaranya udah nyampe ke kerajaan. Ini jadi viral, Nya. Viral. Oh. Mana sih lu? Hah, itu dia, Nya. Gua tusuk gigi lagi. Tebak. Oh. Permisi. Apa benar ini rumahnya Randa? Beneran spiral. Sumpah, Dharma nggak nangkep. Iya bener. Ayo Nyak Randa. Panjangannya Asmiranda. Mau TTL juga nggak? Hah? TTL apaan? Tempat tanggal lahir. Atau sekalian sama tinggi badan, berat badan, lebar badan. Yeay, emangnya casting? Oh, enggak. Lagian kan Nyak tipis. Maafin Nyak. Lah, Nyak kan belum jadi artis. Kalau udah jadi artis, terlebar badannya. Maaf Nyak Randa, kami kesini ingin mencari Raden Panji Asmara Bangun. Hah? Dia adalah putra mahkota kerajaan Jenggala. Apakah Raden Panji ada di sini? Hah? Raden Panji? Di sini tidak ada yang bernama Raden Panji. Di sini adanya Dharma. Kepanjangannya Angling Dharma. Kami di sini nyari Raden Panji, bukan maling kurma. Nyak, masa aten maling kurmanya? Orang maling dompet. Salah juga. Aduh, apa sih ya? Ayo, yang bener, yang bener. Baiklah kalau begitu. Tapi kalau Nyak Randa dan Tuan Dharma mengetahui keberadaan Raden Panji, segera beritahu kami. Kami berkemah di hutan sana 100 meter dari danau. Betul. Nanti kami share lokasinya, oke? Betul. Baik kalau begitu. Oke. Makasih ya. Ya, Ya, sudahlah. sama-sama. Enak banget. Ini makanan kesukaan aku. Makasih, Nyak. Tumben nih ya, makanan enak-enak banget nih. Halo ikan asin. Apa Dharma? Aku makan ya. Boleh? Oke. Lainnya. Bagus banget ya. Makan kagak nungguin enyaknya, kagak nungguin saudaranya. Dihabisin. Lihat-lihat, hah? Ya, habisan ya. Nya lama banget sih. Ngapain sih, Nya? Mandi susu. Oh, seneng, seneng. Baru makan pakai piring. Biasanya kan lu diaur terus digini-giniin. Emang ayam Bangkoknya. Ande. Mumpung lu baru pulang, ya mau ngomong sama lu. Tadi ada dua orang datang sini. Ngapain ya? Katanya dia itu pengawal dari kerajaan Jenggala yang mencari Raden Panji Asmara Bangun. Apa? Saya ada di sini. Sekarang dia di mananya? Katanya sih mereka berkemah di ujung hutan, kira-kira 100 meter lah dari danau. Udah, Nyak. Izinin. Mau kemana nih? Makan dulu, ini udah Nyak sediain. Ntar aja, Nyak, pesen delivery. Makan itu baca doa. Enak nggak? Enak dong. Udah, Nyak, ayo itu deh, Nyak. Iya. Hati-hati ya. Iya. Pengawal. Hormat Raden Panji. Gerak. Wah, senang sekali bisa bertemu Raden kembali. Ada keperluan apa kalian kesini? Baginda Raja menyuruh kami untuk memberikan informasi kepada Raden Panji. Kabar apa? Oh, tentu kabar baik, Raden. Kami sudah mengetahui keberadaan Raden Ayu Dewi Sekartaji. Oh ya, bagus kalau begitu. Di mana dia sekarang? Menurut kabar intelijen kerajaan, Dewi Sekartaji ada di Desa Eretan dan tinggal bersama keluarga siapa? Nyai Intan. Oh iya, keluarga Nyai Intan. Desa Eretan. Keluarga Nyai Intan. Ya, saya kenal keluarga itu. Dan desa itu berada di seberang hutan ini. Tidak jauh, tapi kita harus nyebrang. Lalu kami sekarang harus bagaimana, Raden? Saya tidak tahu keadaan dia. Dia masih setia atau tidak. Saya harus mengujinya terlebih dahulu. Bagaimana caranya, Raden? Sini, sini. Oke, Raden. Kemana kita, Raden? Kita ke situ. Oke, baik, Raden. Udah siap anak-anaknya yang cantik? Udah dong, Nya. Ini, ini. Nah, emang bener ya anak-anaknya cantik bener. Pokoknya kita harus datang ke sayembara itu ya. Udah siap kan? Udah dong, Nya. Bo, Boisa. Iya, Nya. Bo, jagain rumah ya. Jangan sampai ada perhiasan ayah yang hilang. Ayah sama anak-anak mau pergi dulu. Ingat, awas. Iya, baik. Ayo. Ada ya orang jahat begitu. Sifatnya kayak di dongeng-dongeng. Raden Ayu, kaki Bo masih sakit, bekas cuci kemarin banyak. Bo di sini aja ya. Raden Ayu mending sekarang ikutin mereka. Iya, Mbok. Tunggu dulu. Bentar ya. Raden Ayu, nih bawa cambuk ini ya. Ini warisan pusaka dari Empu Gendeng. Kalau misalnya kenapa-napa, dicambuk aja. Semoga kamu selamat. Iya, baik, Mbok. Makasih ya, Mbok. Saya Sama-sama. pamit. Ya, hati-hati ya. Iya, Mbok. Waduh. Otot! Nyender aja ke risol. Sini lu. Tuan. Ngapain lu? Ini lagi dengar pengajian. Saya jadi ingat kampung halaman. Waktu kecil kan, Otoy sering disuruh ngaji sama ke surau. Galau, lu galau-galau. Jangan di pinggir sungai juga, ntar ketukar sama eceng gondok. Sebab tiap hari saya kerjain nungguin yuyuk kangkang mulu. Gue sempet ngaji ke surau. Ngeluh, ngeluh lu. Iya. Lu lupa sebelum kerja di sini lu jadi petani dipecat. Orang nanam padi, lu nanam ranjau. Lu tuh beruntung bisa kerja di sini. Iya juga sih. Aneh. Nanti kalau ada pelanggan datang, lu Iya. harus layani dengan baik. Kasih senyum. Senyum mana senyum? Senyum. Gini. Senyum. Gimana? Senyum yang ikhlas. Yang ikhlas ya. Pipi ditarik. Gini. Lebih lebar lagi. Nanginung, nanginung, anak siapa, anak siapa? Nah kayak gitu. Tuh, ada cewek banyak banget loh. Masih di pelanggan. Oh, sambut dia, perlakukan dengan baik. Nyai-nyai, ini mau kemana nih? Mau ikut pengajian ke seberang? Ayo mau ikut sayembara, biar jadi istrinya Ade Lumut. Oh, mau ikut sayembara? Iya. Sebentar ya. Juragan, gimana nih? Ada pelanggan kita yang pertama. Berapa tarifnya? Udah, biarin gua aja. Jadi begini, karena kalian pelanggan pertama, ditambah lagi kalian cantik-cantik. Waduh, mana bajunya rame banget kayak film Jackie Chan. Saya kasih promo gratis. Gratis. Gimana? Senang nggak? Seneng banget. Ada syaratnya. Apa tuh? Kalian harus mencium yuyuk kangkang. Jadi begitu kalian cium, dia bakal senang hatinya, bakal jatuh cinta, dan bakal ikhlas mengantar kalian. Ya, masa kita disuruh nyium yuyu kangkang sih? Enggak ada syarat lagi apa? Oh, bayar nggak apa-apa dah.